Kedamtang Therepo niphai sirkep arni Duarbagori constituency APHLC amaiphu Mondor Sing Ingti pen pherangke amei ingni ponsi non kecharibom BJP asorkar keklem kedam kechokche aphuthak ning kangsamse chepaklangpon. Bangso pherangke amei kepha nangkok alamthe ke non kecharibom BJP asorkar atum keklem kedam kechokche aphuthak. Athema non kecharibom BJP asorkar along CEM Doctor Tuliram Ronghang Karbi Anglong arat aphan kachenek kaholosi plengsetlo. Kedamtang West Karbi Anglong along APHLC mass rally kepado ahut CEM Doctor Tuliram Ronghang abang police army ketoidun pen so-arlo aphan areng ahu kepaso lapen hem kangsam kepabeng asai keklem lake nelitum Duarbagori APHLC atum pen pinremlo. Alangli inut CEM chipusetle Karbi aphan kachenek kaholo asai keklem ke chokche. Lapen eson abangke BJP asorkar ke Hemprek aphansi kemang. Tangte Hemprek vanvekji pule non puta van thekthe. Lasi BJP asorkar along CEM Doctor Tuliram Ronghang dote ke Hemprek ke van thekthelo. Lasi rat athengno chethandak non puta Duarbagori APHLC amaiphu Mondor Sing Ingti pen jasemet ningjepon. Lapen Karbi Anglong pen MP kachetoidun MP Horen Sing Bey ke aphrang ta Hemprek nangji pu ajoinesi risim kangtang ke-otlo. Hemprek nangji pusi hele ke-ot pen chesonglo. Lasi puthot sorkar pen chingki chethansi rat athengno vang pen rat athengno lamchak chepilo. Ne Hemprek vanvekpo, nephan MP nangpahai non pusi rat aphan chobailo. Bangso pen ajok rat atum ke Hemprek kangchirsi MP Horen Sing Bey aphan pahaidetlo. Setame non ke MP longlok aphi ke rat atum aphan alamchak kachepi, ne Hemprek vanvekpo pu alamchak chetingnedet. Lasi nelitum Duarbagori APHLC asong pen rat aphan klardak pen pachinilo, MP Horen Sing Bey ke Hemprek van thekthelo. Lasi nanglitum non pen ke Horen Sing Bey nangkebai alam ke kroidun rinon. Jongsi Karbi Anglong arat atum CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey alam jongsi kroidun bomlang pulote Karbi Anglong ke kevirlo puta Duarbagori APHLC amaiphu Mondor Sing Ingti pen ningjepon. Non anta keso thurun vangve atum ta dolang. Sitame lake komat apharman lo pulote Karbi Anglong, Karbi akhei apharman si kachesong. Nelitum APHLC jongjung aphan le nelitum kachesong chot kali. Lake Karbi Anglong ahemprek kehang ajor dingklui pen je Indian Constitution along tokdak 244A laso chelong nangji arai do pu laso kechehang ajoinesi pini APHLC along arat chari keklem abang atum an, bangphu bangphi atum an ke areng ahu sonanglo. Te bonsetame ning duk alam ke lahelo, nelitum APHLC pen kejongdamji abang ke Karbi Anglong along khei kachinghon doma vema abang ke non dhusi klangdaklo, lapen Hemprek kehang kalima klang ma ke klangdaklo. Laso areng ahu keso nangkok komat abidi pulo pute BJP Team Karbi Anglong abidi pen ajoinesi APHLC atum areng ahu solo. News report, Karbi Anglong Live.